Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora keén asó? Onora bála asó né? Alhamdulillah, amiyo bála así. Aijja óilde Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ARSA buli hoó. Toi iín ibá óilde ARSA field giya field, ibár modde ARSA ye ehón laci training wagera gorí de ibár modde ibá. Ibá óilde Arakan Rohingya Salvation Army field. Hás gorí e sóbigún, e bidiyogún dekíle beci kúci lage, Allaye beci beci kúci gorába. Te hás gorí zeddún Rohingya kempot modde añára nojuwan bái boin ókkol así, fottí zonottú soónsa nizor hókore loibolla buli, nizor self defense sára honó októt ki gorá no za, hók faa no za. Zete lidari goríba goríba, zete activist kólaiba kólaiba, honódin activist ki loi no fare, dec loi no fare. Híbattu political o táka foribó, híbattu defender o táka foribó, híbattu hár ek lainor modde ki táka foribó, manúic táka foribó, Rohingya bái boin. Tuáñra ere añí request gorí, fottí zonottú participate goríba. Honó októt rokto sára, rokto adiya, Arakan hódde yián honó októt loi no faribó. Ze niki loi faribó hoó, te ki no sine, hás gorí hók honnán, hók no honnán, híyan te nize no sine. Te híyanolla añí tuáñrare ekkán request gorí, zeddún añárar kempor modde Rohingya nojuwan morotfuain, 18ttú 30or bútore zeddún nojuwan ókkol asé, beggúnottú zaiyóre self defense olla buli loron sar, hás gorí añárar hók añárare honikka loi no dibo, añárattú añárar hók loi za foribo. Ar zon hók dibo, añárare hók loi dibo, duniyaiye hók loi dibo, ICC court e hók loi dibo, yián loiyóre kissá no, yián honikka añárare hók loi di no faribo. Sirif añárar hók añárattú loi foribo. Hás gorí zeddún Rohingya group ókkol asé, beggúnottú mili púpon pawen gorí gorí thaikké gora foribo, zibá Bormar terrorist Arakan Army asé, híbare loi zeddún asé, añára beggúnottú mili ze zeddúr fari héddur gorí modot gorí ki gora foribo, ham ókkol gora foribo. Toi e báiyain, añára aró hotodin góror modde boi tákiyum, hámaka añárar hók añárattú loi za foribo. Añárattú hók zodi lowa foredde óile, Mog bagi ba terrorist ore ba Bormar janda military re hámaka mariyóre ki gora foribo, añárattú hókore lowa foribo. Te añárare duniyar modde honikka hók añárar gán loi di no faribo. Añárar hók zodi añárattú lowa foredde óile, añárattú self defense gorí ki gora foribo, lowa foribo. Noóile duniya yiánor modde honó ekkán duniyar modde nai de, holomor uore dec loi faijjó hoódde yián duniya yiánor modde dahá no zar. Ar zodi onora deikkó de héndilla táke de óile, comment box or modde añáre direct dec yiánor mention di dahái diba, añí tuáñrare yiánor ki daháiyum. Loi faijjí né loi no fari yián añí tuáñrare daháiyum. Duniya yiánor modde nizorttú hók lowa fore yián óile nizor self defense nizottú gorí fara foribo. Nizor self defense nize gorí farile toi hókore ki gorí fariba de, loi fariba de. Ze niki hók loi faribo hén hoó, kintu hók ki, right ki, híte nize no zane. Te hétolla ze añárattú sarí mikká labo, añárattú siyasi gora foribo, moidanor modde zoma gora foribo, híbattu ki muckil óiye de, iíno modot gora foribo, híbattu ki lage, ki zorurot óiye, iíno añárattú ki gora diya foribo, fura tuaiyóre tarár mosús furai di gora foribo. Hás gorí ezzone yián loi thanatani goijjum, ar ezzone uán loi thanatani goijjum, ítara kom beci hár, ítara endilla goré, endilla thanatani gorí dile añára honó októr modde añára hókore añára ki gorí no faijjum, loi no faijjum. Te híyanolla añí tuáñrare request gorí de, añárar hók zodi añárattú lagedde óile, hámaka self defense hoódde yián añáralla beci important. Kiyólla Borma sorkar hoódde ibáye añárare 1942 or lóti zulum gorí gorí aite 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 2017 9 October modde añárare ekkuare genocide gorí di félaiyé. Te tará zaigói baade last ottu Arakan Army zibá terrorist asé, íbaye añárare ki goijjé? Beci zulum goijjé. Ehón gorér, ehón laci soler, tuáñra duniyar modde online or modde buk fottí zone dikór. Te iín zodi añárattú mithai fela foredde óile, ekkán be way añáralla asé de, ekkán torika asé de, fottí zonottú lanna kain dóri Bormar military loi thaikké gorí za foribo. Híyan sára añárattú honó ekkán way nai, híyan sára ar añárattú honó ekkán mosús nai. Te híyanolla fottí uggwá báire añí request gorí de, hámaka añárattú ze zeddúr fari héddur nize zai fariba, ar ezzon zai fariba, híbare ze zeddúr zai fari héddur mumikká théli diyum, nize zai no fari dóliyo ze zubanor uore modot goijjum. Toi to ekzonolla ekzone thanatani no goijjum, ze zeddúr fari héddur zubane fari, rote fari, bole fari, fottí uggwá báiye tararella dua goijjum. Hár ottót añára tákidde refugee camp ot, ítara tákidde Bangla, giya Bormar Arkanor faárot.